Hola, hoy les enseñaré tutorial para agregar audios a su biblioteca, como por ejemplo audios de memes y eso. Primero debemos venir a Google y buscamos Mi Stand y entramos a esta. La abrimos y para acá hay una variedad de audios. La abrimos y como pueden ver acá hay un poco de audios como este. Yo lo voy a hacer con el de maldito traidor. Y miren, este es el de maldito traidor. Maldito traidor. Y le presionamos en el nombre de maldito traidor y descargar acá MP3. Luego que ya hayamos elegido ese audio, por ejemplo, acá, luego ponemos acá. Y en audio, ya con el que iban a poner sonidos. Y acá le dará algunos audios, pero le debemos hundir en esa carpeta. Luego en dispositivo y buscamos el nombre del audio. Maldito traidor. Maldito traidor. Luego, esperan que se me olvidó colocarlo. Y ahí ya lo de dispositivo. Maldito. Luego lo hundimos ahí en el cinema, así como pueden ver, ya tenemos el sonido. Y pueden elegir otros sonidos como patrulear a sus amigos y eso. Maldito traidor. Duró como 45 segundos el sonido y ya tenemos el tuto.